Mālō, mālō kau fefine. Kapau ka mou feinga fakaholo kuo ʻatā Jimmy, ke ke fakaholo ʻi taulunga ko eni. Kātaki ʻo fakatātā hake matapā. Kātaki ʻo meʻa hake ʻo ʻolunga, tau talitali, tau fakalangilangi. ʻAi, mālō. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Taʻe-Haʻapai. Tapu atu ki he Tama Pilinisi, Pilinisi Kāliualu Fotofili, kae ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisesi. Tapu ki he Tangataʻeiki Palesiteni, kae ʻumaʻā Haʻa Lotu. Soakai pea mo Tuʻivai, kuo kakato e ngāue efiafi ni, tau ʻoange muʻa faingamālie ke tau foki he polokalama ʻo e efiafi ni, ʻe tataki kitautolu ʻe ha lotu, Tangataʻeiki Faifekau Tuamahe. Kuo lāvutu e pangai ʻo e kātoanga ni. Kuo meʻa e Tama Pilinisi kae ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisesi. Ka naʻe talu pē mei ʻanepongipongi mo ʻemau kamata ke tohiʻi e ngaahi au mo hono ngaahi fatunga. Pea ko hono ngaahi feʻunu naʻa mau kamata mei ʻanepongipongi na. Fusi hono fuka, tatala pea mo hono pulonga, pea fai pea mo hono lotu fakatapui. Pea ʻikai ko ia pē ʻOtua ka ʻoku mau fakafetaʻi. Naʻe kamata hono fakamaʻu fatu e ʻaho ni. Pea mei he folofola, naʻe tō pea mei he ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi. Mau fakafetaʻi kuo ikuna e fatongia lahi. Pea ʻoku mau tui ko e kamataʻanga eni ʻo e kelekele ni. Pea ʻoku mau fakafetaʻi ai ki hoʻo ʻAfio. ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakaʻamu pē ko e ngaahi foʻi feʻunu kuo mau tohiʻi ʻi he ʻaho ni mo hono fakamaʻu fatu ʻo e ʻapi ni, ko ia ia te mau moʻui ʻaki, ʻe foaki ki ai homau taimi, pea ko ia ia te mau ngāueʻi. Tāpuaki mai e ʻofa ko eni. Ongosia kuo fai ʻe he kāinga, mau lotu atu ʻe ʻOtua, ka ʻilo fakalangilangi, pea ʻinasi ai e kātoanga, mau maʻu ivi, fakakakato e fatongia ʻoku toe, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō, fakamālō atu, Soakai kae ʻumaʻā Tuʻivai, ʻomi e faingamālie maʻa e polokalama ke fakaava e kātoanga ʻo e efiafi ni. ʻOku ou kole atu ke tau foki leva ki heʻetau polokalama. Ko e polokalama ʻuluaki ko e tafi malaʻe ʻo e kātoanga ni, ʻa ia ʻe fai ʻe he lakalaka ʻa e ʻapi ko eni ko Tuʻumoelau. Ko e lakalaka ia ʻa Tuʻumoelau te na hanga ʻo fakaava ʻa e kātoanga ʻo e efiafi ni. Ko ia ʻoku ou kole atu ki heʻetau kau faiva, ko hoʻomou maau pē, pea mou lava mai leva ki loto. ʻIo, mou ō mai leva kau faiva ko ena kuo mou maau. Mou laka mai leva ki loto ʻi he taimi ni. Ka lava pē tafa malaʻe, tau hoko atu ki he vala ʻo e fakaafe lāngilangi, ʻa ia ʻoku fakafofonga ia he fāmili ʻo Tēvita Fotofili. Faingamālie pē tau matapā, kau fefine ka lava hao mai tau kau faiva, hū mai ki loto ni. Mou ʻunu hake tafaʻaki ko ē, ʻAmelia. ʻOua ʻe ke toe lahi kule, mou ʻunu hake tafaʻaki kae hū mai tau kau faiva. Mou ʻunu hake ka ʻatā ko e pule faiva ena. Soakai pea mo Tuʻivai. Ko e punake ʻo e faiva ko eni ko Tokatala mei Punga Vailahi. Mālie, mālie laka. Mou ʻunu mai, ʻunu mai. Vili, vili. ʻIo, mou tā, mou ngali hao ange. ʻIo. Ko e kātaki kau fefine ko eni. Kātaki fai ko eni ki fakaʻataʻatā atu ka lava hao lelei atu e kau faiva ni. ʻUnu pē kau faiva ki Mangahiva ki mui, ko ia. Ē? ʻIo. Tō. ʻIo. Ē? Ko ia. Mālie. ʻaupito kau faiva. Mālō, ko ia ʻoku takitaha atu pē mo hono pale, ko ʻetau aka ʻetau kātoanga. Fakatoki takai hake pē ʻo vilo mai, ʻoku kau e ʻEiki ʻiate koe. Soakai kae ʻumaʻā Tuʻivai, kuo lava e tafu malaʻe ʻo e kātoanga ʻo e efiafi ni. ʻOku ou kole atu ai pē hoʻomo pangai ke fakakakato ai ʻa e vala ʻo e fakaʻafa lāngilangi, ʻa ia ʻe fai ia ʻe he fāmili ʻo Tēvita Fotofili. Ko ia ko ʻene maau pē ʻa e talua ko eni. Kātaki mai leva ki loto. Fakatātā hake ʻa e matapā, kae hū mai e Mālie. Mālō, mālō. Ka hili pē ʻa e vala ʻo e fakaʻafa lāngilangi, te tau hoko atu ki he vala ʻo e tangataʻeiki palesiteni, ʻa ia ʻoku fai ia ʻe he fāmili ʻo Matafonua Fotofili. Mālō. Ko eni kuo aʻutaki mai e tekiteki ʻo e Taʻahine Tālunga, ko e paʻanga ʻe 14,090. 14,090. Mālō. Pasi, DJ. Ka ʻoku ʻi ai ha tālunga ʻoku tōmui, DJ, te u lava pē ʻo soloi atu kae fai e tālunga. Teuteu mai ʻetau vala hoko. Tangataʻeiki palesiteni, fai ia ʻe he fāmili ʻo Matafonua Fotofili. Ngaahi tālunga, mou fakaofiofi mai ki heʻetau DJ. Mālie. Malaʻe ʻo Tafunga. Teuteu mai ʻetau vala ʻoku hoko. Ngāue mai kau fefine, tauhi e koloa ko eni Pangai ki Tuʻa, kae faingamālie ʻa e Pangai. Kau ngāue ko eni ki heʻetau tēniti, kātaki ʻo fakaulo mai ʻetau maama. Kātaki ʻo fakaulo mai ʻetau maama. Ko e vala ʻoku hoko, ko e vala ia ʻa e tangataʻeiki palesiteni, ʻa ia ʻoku fai ia ʻe he fāmili ʻo Matafonua Fotofili. Manisela, kātaki ʻo takai mai heni Manisela. Tekiteki ʻo e taʻu talu, ko e paʻanga ʻe 11,000. Teuteu mai e taua, hafa. teuteu mai leva ke maʻu. Kapau ʻoku mou fai e taulua ko eni vala e kau faifekau mei Tonga. Mou teuteu mai leva taimi ni. Laini mai matapā. Mālō, mālō. ʻAi, mālō ʻaupito. ʻOku ʻi ai ha maʻukuʻuku mai e fale ko eni. ʻAlu ai pē ia he kia Mele. He ko e fale ia ʻo e hoa palesiteni. ʻE tuku pē ke muli. Ko nonga ka tangata ko eni he ʻula fonua. Fale kātoa ko ena, ʻalu kātoa ia ko e fale ia ʻo e hoa palesiteni. ʻA te ala ia taha, ala ia. Mālō, mālō. Mālō. Kātaki mai pē kau fefine, tauhi atu ʻa e ngāue ʻi malaʻe. Kae pangai. ʻAlu fakataha pē ʻa e ngāue ʻi Pangai, fakataha pē mo e pale, ʻalu ai pē ki he feituʻu ko ena, kuo fakahoko atu kiate kimoutolu. Sai, ko e vala ʻoku hoko. Ko e vala ia, ko e kau tangataʻeiki faifekau, fāfā mei Tonga, ʻa ia ʻoku fai ia he faifekau ko Haʻafunga Faingaʻa. Kātaki ʻetau kau faiva, lava mai leva, mou kātaki ʻo tō mai, ko ʻetau taimi. Kuo aʻutaki mai ʻa e tekiteki ʻo e taulunga ko eni, feinga mo e paʻanga 5,565, fakataha pea mo e ngatu launima Fisi. ʻOku ʻi ai pea mo e pati, pea mo e fuatanga Tonga 10. ʻetau polokalama, Soakai kae ʻumaʻā Tuʻivai, tau hoko atu ki he lea. Ko e lea ʻuluaki ia ʻo e kātoanga ni, ʻa ia ʻe fai ia ʻe Tēvita Fotofili. ʻIo, ko e lea ʻuluaki, Tēvita Fotofili, ʻa ia ʻoku na hoa lea pē pea mo ʻOfisiola Vaeafisi. Tapu ka mo e tuʻa mafimafi. Uasia no ka holo ka. Atakataki. Masini. Minisitā Vaifili. Sela. Papa atu ki fatongia la hono foʻou, ke fakatapu atu ki he tangataʻeiki Palesiteni, Siasi Uēsiliana, Tonga. Ko e Tavea. Pamana hoa. ʻIkai ke ʻi ai ha lea feʻunga. Fakahā atu ʻo fiefia. ʻE ʻaho ko eni. ʻO meʻa mai mei Tonga ʻEiki. ʻO ʻaho. ʻO fakahoko. ʻO fakaʻamu. Mo e ngāue. ʻE kāinga Tonga, nofo ʻi Tonga. Fakafetaʻi, fakakoloa. ʻApi eni, tuʻu mo au. Ko e fakalahi ʻo Tonga. Vavaʻu, Haʻapai, Tonga Niua mo Funga Fonua. Tuʻu mo au eni. Kae mou meʻa mai, ʻafea mai. He ko e ʻapi eni ʻo Tonga. Ke lea maʻa e tava. I would like to pay my respects to the Darug people, who are the traditional owners of the land on which we live, we work, we play, and we rest. I pay my respects to His Serene Highness, Prince Kalaniuvalu, Lord Fotofili, Her Serene Highness, Princess Marcella Kalaniuvalu Fotofili, Honourable Chingalo Fakaivau Fotofi. Our humble invitation, and for gracing us and honouring us with your presence over the three days in which we all come together to give thanksgiving and praises for this property that we are on called Tuʻumoelau. I pay my respects to the Right Honourable Reverend Doctor Tevita Koloaʻia Havea, the President of the Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, or the Free Wesleyan Church of Tonga. Pay my respects as well to Mele Havea. Thank you both for honouring us and joining us and leading us in prayer as we celebrate the Tuʻumoelau property. The traditional thank yous have already been said. The customs for welcoming have already been carried out. However, I would just like to reiterate our thank you to everyone, the non-Tongan speaking people who have joined us here today. The name for this property is Tuʻumoelau, 159 to 163 Whitegates Road, Londonderry, New South Wales, 2753. We have been bestowed by the ruling house of Tupou the name Tuʻumoelau, and is based on 2 Timothy chapter 2, verse 15. Do your best to present yourself to God as one approved. A work does not need to be ashamed, and who correctly handles the word of truth. The Free Wesleyan Church of Tonga District Australia Incorporated is the faith community or the church community who is hosting today's event. We are a small independent Methodist movement pioneered by five first-generation Tongans in Australia. Today in 2020, we have three generations and counting. At its simplest form, the vision for the church is to share Jesus. In Tongan, in Australian, in Korean, Chinese. Bottom line is to share Jesus. That is the vision. We have congregations in New South Wales, in Melbourne, two who have joined us. We have one in Western Australia, Perth, and we have two in Queensland. We also have close relations with the Yolŋu Wesleyan Church in the Northern Territory in Gove. I and everyone present here today is a testament to the calling of Tuʻumoelau. To do our best to present ourselves to God as one that has been approved. God has bestowed upon us talents and gifts. We have the potential to reach, not just forward, but sideways and also behind us. To be a part of these Dharug traditional lands, to be in community with our First Nations people and all cultures who walk these lands. Friends have journeyed to join us today. New friends, old friends, some we've been reacquainted with. I'd like to share that today we have members from Tonga, the motherland of our first generation pioneers. We have the President of the Free Wesleyan Church, Reverend Doctor Evita Havea, and his wife, Mele Havea. We have the Principal of the Theological College, Reverend Doctor Paula Matu and his wife Susan. We have two retired ministers, Reverend Tuʻamahe and Reverend Sione Haukinima. We also have amongst us here Doctor Viliami Manu, who is the CEO for the Ministry of Agriculture, Food and Forestry, joining us here from Tonga as well. In Australia, we have our friends from Financial Services seated up the front. We have David Slinn, who is the Chief Executive Officer for Baptist Financial Services in Australia. We also have Peter Chin next to him, who is the manager for New South Wales, and his lovely wife and family. Thank you for joining us today. We also have in attendance today Mister Sakis Nassif from PTC Group, who've been very instrumental in helping us in the early stages and the initial stages for this property, in helping us to set it up. Today we were also joined by Joseph Caron, who is the Chief Registrar for the Downing Centre for the Local and District Court in New South Wales, and the manager of Sydney as well, Serene Andich. We thank you to all of our friends, new and old. Thank you for joining us today. Mere words to express our gratitude on behalf of the chairman, the executive committee, the oldest, the youngest of the Free Church of Tonga District, Australia. You all for gracing us today, and I welcome you all. And like the calling of Tuʻu mo e Lau, we have the potential for Christ, not just in Londonderry, tuʻa ʻofa atu. Mālō. Sai, mālō kuo lava e lea ʻuluaki ʻo e kātoanga ni. Te tau hoko atu leva ki he ngaahi vala fakapotu siasi. Pea kātaki e ngaahi taulunga ko ia ʻo teuteu mai. Te tau hoko atu ki he vala kāingalotu pea mei Melipoane. Kāingalotu pea mei Melipoane. Vala faifekau ko Stephen Fā. Faifekau ko Sateki Taufa. Faifekau ko Maata Makasini. Faifekau ko Epenisa Feuiaki. Faifekau ko Michael Moala. Faifekau ko Filimone. ʻIo, fakakātoa e vala ʻo e kāingalotu ko eni, feʻunga mo e paʻanga ʻe 20,000. Hoko atu ai pē ki he vala ʻo e faifekau ko Filimone ʻUhi, pea mo Sione ʻOfa, feʻunga mo e paʻanga ʻe 5,000. Hoko atu ki he vala faifekau ko Fisipuna Tuiaki, paʻanga ʻe 8,000. Kae livi te tau hoko atu leva. Melipoane, mou hū mai leva. Tau hoko leva ki he faiva ʻa Melipoane. Ē? Teuteu e māʻuluʻulu ʻa Peefi. Teuteu e māʻuluʻulu ʻa Peefi ka ʻosi ʻa Melipoane, tau hoko atu ki he ngaahi vala ko ia pea hoko mai ai e māʻuluʻulu ʻa Peefi. Mou kātaki mai leva Peefi, mou teuteu mai pē he tafaʻaki. Ko ʻene lava pē ʻa Melipoane, hoko atu ai ʻetau ngaahi vala mo e lea, pea hoko ai e faiva ʻa Peefi. Fakataha pē ʻa Peefi pea mo Kuinisilani. ʻI he tuʻa ʻo Peefi pea mo Kuinisilani, teuteu mai e faiva ʻa Vahe Hihifo. Kātaki Vahe Hihifo, fai mo mou fokotuʻutuʻu mai leva. Taha atu, taha atu kau faiva. Fatongia ʻo ne lava pē ʻa Pefi, ʻoku ʻi ai Vala Vaihifo, hoko mai pē Faiva Vaihifo. Soakai kau Mātuʻivai, ko e punake ʻo e faiva ko eni, ko ʻIsileli Nusi. Pea mei he Kolisi Siaʻatoutai. Taha eni e kau tangata naʻe teuteu ʻi he puleako Siaʻatoutai. ʻI he ako ʻo e ngaahi faiva faka-Tonga. Mālie, mālie. Mansela. Lea, lea, lea. Mālie, mālie. DJ, DJ, mālō. Mālō. Hoko atu pē ki he lakalaka. ʻIo, tau vahevahe pē ʻetau taimi, kau faiva. Kātaki ke ʻo toʻo mai pē ke tau faiva, ʻo ne fakaʻilonga atu pē ko ʻene ʻosi ia ʻetau tauʻolunga. Mālō. Mālō, mālō. Mālō ʻaupito Melipoane. Ko e ʻaho Mōnite, ko e ʻaho public holiday ia. Te tau toe ʻi he tēniti pē ʻo fakaʻosi e toenga ʻetau faiva. Mālō. Mālō e fakatuʻi, mālō e fakatuʻi Melipoane. Tau hoko atu ki hotau ngaahi vala. Vala ʻeni ʻo e kāingalotu pea mei Brisbane. Molumalu Haʻangata. Faifekau ko Samisoni Moimoi. Faifekau ko Sone Kolo. Faifekau ko Lui Faletau. Faifekau ko Meleane Moimoi. Fakakātoa vala ko ia ʻa Panga Tāmano. Ko ia ko e lava e kāingalotu ko ē ʻo Brisbane, pea hoko atu ai pea mo e lea mei Brisbane ko Molumalu Haʻangata. Kae teuteu ai atu ʻa e tālunga. Tapu pea mo e kau toka naʻe tala atu mei muʻa. Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Tapu atu Tama Pikinisi, Kalaniuvalu Fotofili. Ka ko e Pulu Tomumoho Kauhalaʻuta. Tapu atu ki he ʻUluʻā mai Siasi Uēsiliana, Tangataʻeiki Palesiteni. Ka ko e kole pē, Tuʻivai, ke u fakatulou atu ʻeku pukupuku e taimi. Kae tuku pē ke u kiʻi ʻahiʻahi tui ʻulu atu, naʻa ku hao atu hē. Tuʻa valu faoa ko eni, ko e lele mai mei Queensland, mei Tupou ki ai ko e Broncos. Pea ko e lele mai ʻoku fai ʻoku fatongia ʻe ua. Ko e fakamoʻoni he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi tuʻa, ʻi tuʻu mo e lalo. Mo e teuteu ke u foki mo e sila he ʻaho Sāpate ʻe mole. ʻOku ou kole fakamolemole pē kau hao atu muʻa ha kiʻi fatongia nounou pē. Kiʻi kaveinga ʻe fakahoa, sila ki vai he kuo ʻulinga holo. Sila ki vai he kuo ʻulinga holo. ʻAho ni, naʻa ku fanongo, kuo u tuʻu pē he pōlotu ʻanepō fanongo ki hono hua ʻetau ʻaʻalo. Pea ko e ʻaho ni, kuo hanga ʻe he Tama Pilinisi ʻo fakamoʻoni ki ai ʻa e Tangataʻeiki Palesiteni ʻo fakamaʻanu e vaka ʻo e Siasi, pea lei poloʻi ai ʻa e hingoa ko Tuʻumoelau. Ka kuo maʻanu e vaka ʻo e Siasi, Ko e fiemaʻumaʻu ʻoku ou fai tuʻu mo e lau. ʻOfa atu. ʻOfa atu ki he kau ʻaʻahi kotoa pē. ʻIkai ke u lava ʻe au ʻo tala hoku loto, he ʻoku nounou e taimi. Ka neongo ia, ʻoku ou fakatulou atu, leveleva atu e lea, kae hoko atu e faiva. Mālō ʻaupito. Mālō Mamalu, foʻi atu ki he Tauʻolunga ʻa Pusipeka. Teuteu mai ko Konia Pefi. Mālō, mālō, mālō Kuinisilani. Mālō ʻaupito kau fefine, mālō Tauʻolunga, mālō Manupaʻanga. Tau hoko atu ki he kāingalotu ko ia pea mei Pefi. E vala kāingalotu pea mei Pefi, ko e ongo faifekau ʻe toko ua. Faifekau Tīmote, pea mo faifekau Talei Lātū, mo faifekau ko Kautoke Fotu. Feʻunga mo e paʻanga ʻe 5000. Teuteu mai he tuʻa e faiva ko eni ʻa Vahe Hihifo. Mou ʻunu mai, Vahe Hihifo, ʻunu mai ke ofi mai ki matapā. ʻOsi ʻa Vahe Hihifo, teuteu mai ʻa Vahe Loto. faiva, ka kuo ongosia mo e kakai heʻenau meʻa mai he ʻaho ni. Ke tau fefakaongoongaki, ʻe lava pē ʻa e polokalama, ko ʻene ui atu pē ʻa e taʻounga, mahino ia kuo ʻosi, pe toe taha faiva pe ʻikai ka kuo ʻosi e vala ia. Ko ʻetau meʻa tēpū ia he ʻaho ni, e vala kātoa. Ko e ʻaho ni ia, ʻetau taha faiva ʻo loto, ʻa e ongosia ai e mata. Ko ia, ko Mava Hiko. Fakataha mai e faiva ko eni, Sione Kale Mea. ʻE teu mai he tuʻa ko eni. Teleu, pulou. Teʻeki ai ke tā e faiva Vaihifo, ko e vala eni ʻo e kāingalotu pea mei Vaihifo. Faifekau ko Steven Fifita. Faifekau ko Taniela Pakileata, paʻanga ʻe 7000. ʻO Leon Kupu, faifekau ko Sione Tautuaʻa, paʻanga ʻe 6000. Ki Sione Tuiaki, faifekau ko Taliauli Tauʻatāina, paʻanga ʻe 10000. Hoko atu ai mo. Kātoa, tafoki! Kātoa, pulou! miniti pē taha hoʻomou faiva ko eni hoko ni. Kae hoko mai ʻa e faiva ʻe ono ko eni ʻoku toe ko eni ke lava. Fakatauange ʻoku poʻuli, ke tau fefaʻuhi ʻa e ono mai ʻa e tau ʻe taha. Hili eni hū mai e siasi ko eni ʻo e Vahefonua ʻi Tonga. Hili ia, hū mai e motoleta. Ko e fie motoleta ke ʻi tauʻolunga, kuo ʻi tauʻolunga. Hili ia, pea toe hū mai ko e tutuku, pea tau fakalavalava mai ki he toenga ko ē. ʻAo. Kātaki ʻoku hū mai leva e tālunga ko ia ʻa e Uniting, hū mai ia ʻi he taimi ni. Tālunga vahefonua. Kātaki tālunga vahefonua. Kātaki tauʻolunga e vahefonua fakaongoongo ki Tonga, mo ia pē ʻo lava mai. Kole pē ke u fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu Tama Pilinisi Palanivalu Fakafina. ʻE fakatapu ki he Taʻahine ʻIpi Māsela mo hona fale. Fakatapu atu Tuʻihakuhikilama, ʻo Mātuʻivai mo ʻetau maʻu fatongia ʻa koe. ʻE fakatapu ki he Tangataʻeiki Palesiteni mo ha takiloa. Kole pē muʻa ha ngofua, ʻo hoko ki langi kia Mātuʻivai, ke u kau pē he pue malali ʻa koe ni. Ko hai ʻe taʻefiefia? Tuʻu mo e lau tuku pē ka ta kei kau ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻO mau lava mai ai ʻo muimui mai he ʻEiki Palesiteni ke fakafofongaʻi mai pea mo e konifelenisi ʻa e ʻaho mahuʻinga ko eni ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he ngāue mahuʻinga ʻo e ʻaho ko eni. Ko e kiʻi tuʻunga ʻi loto, tuku pē muʻa Tuʻivai ke fai ʻaki ha fakakato fatongia. Pea ko e tekiteki ʻo e tauʻolunga ko e paʻanga ʻe 10,000. Mālō. Mālō. Mālō e, mālō e ʻofa. Uē, kuo tuʻutai. Tuʻutai e ʻaho. ʻE mo hono anga. ʻE fealau. Kuo toka e laumālie, pea kuo faʻo fale, pea kuo tau māfana. Tuʻu hoko ki langi, fakamolemole pē. Ko e kiʻi tauʻolunga ʻoku hoko. Ko e tauʻolunga ia ʻo e motu laina ʻo Sīnoti, Niu Sauele mo Tolomuʻa. ʻO e Siasi Fakatahataha. ʻOku ne ʻi heni. Pea mo e tangata ko ʻIloa. Pea mo e kāingalotu fakataha, Siasi Fakatahataha. Mau ʻi heni pē ko e fie māmā manava. He kātoanga kuo feia. Tau ʻa e laumālie ke toka mai. Tāpuekina ʻa e ngāue mo e sio ki he kahaʻu na. Leveleva e malanga tau atu. Tekiteki e tauʻolunga ko eni ko e 350. Mālō. Mālō, mālō, Palēmia. Mālō, fakamālō ki he kāingalotu ko eni. Tau hoko atu ki he taulua ʻa e faifekau ko ʻAmihuti. ʻOmai e taulua ʻAmihuti, teuteu mai e toa ʻAmihuti e Kolisi Tutuku, ʻa e Kolisi ko Tupou. Tuʻu hoko kae ʻumaʻā ʻa Tuʻivai, ko e taulua ko eni ʻa e faifekau ko eni, ko e fie kau fakataha pea mo e vahefonua. Ko e tekiteki ʻo e taulua ni ko e paʻanga 10,000. Ko e faifekau ko eni ʻoku ʻikai ke siasi Uēsiliana faifekau ia ko eni. ʻOku ʻikai ke mau siasi e faifekau ko eni. Faifekau ko eni, ʻoku ʻi ai hono tokoua, kāingalotu ia ʻi Uolomukongo. Naʻa ō mai pē ʻo kole mai ke tokoniʻi muʻa kinaua, ke nau ō ʻo tauhi e ongo kāingalotu ʻe ua. Pea ko e taha eni ʻo e polokalama ko ia, kuo ʻi heni ai ʻa ʻAmihuti Moala. ʻAmihuti, ʻa pē ʻoku kiʻi tala ho hingoa ki he meʻa ʻi he ʻuhinga. ʻOua ʻe mole. Mole ko e. Tulou atu pea mo e houʻeiki. ʻEiki ʻa Mataʻi. Tulou ki he Palesiteni ʻo e Siasi. ʻI he ʻaho ni kuo fotu mai pea mo e kaveinga folau ʻo e ʻapi. Ke u tuʻu mo e lau. Fakahā e moʻoni ʻa Kalaisi. Kuo lele mai pea mei vao tuʻu. Pea mo Kanokupolu, ʻAmihuti Moala, Mokofisi ʻOfa. Mālō, hoko atu ʻetau taulunga. Mālō, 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 Faifekau Faʻatuʻi. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua hotau lotolotonga. Tuʻa ki Laumea, ʻomi muʻa ha faingamālie ʻa e Kolisi Tutuku, Kolisi ko Tupou. Siate ʻo e faiva ni kuo kāpasa he feʻofoʻofani. Lālanga ai hotau maheni, ko e Leipua, ʻo e malaʻe ni. Ko e ʻaho fakakoloa eni. Ko e ʻaho fakafiefia. Kuo meʻa heni e tama pilinisi. Ka ko e maʻu tofiʻa ia ʻo e Kolisi ko Tupou. ʻOku lele mai ai ʻa e Kolisi Tutuku ke fai ha kiʻi tauʻolunga, koeʻuhi pē ko e kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Ko ia meʻa ʻe maʻu. Mou lele mai mo moʻunga ki he loto. Kae ʻumaʻā e taʻahine tauʻolunga ʻo e ʻaho ni. ʻOfefine ia ʻo Wesley Tuakoi, mei he Keleʻa Maka, ʻisa, kae fēfē. Ko e tekiteki ʻo e tauʻolunga, ko e paʻanga ʻe 10,000. Tofa atu. Tā mai e fasi lahi taha ko ē ʻa māmani. Kau Kolisi Tutuku. Ko ʻetau tauʻolunga eni. Mālō, mālō Sekelitali. Fakatulou atu, kae fakahoko atu muʻa e kiʻi tauʻolunga tokoni ko eni. Ko e tauʻolunga eni ʻa e kiʻi kautaha Tonga ʻoku ui ko e MRM Care Consultant. Ko e kautaha health care provider, NDIS approved, ʻoku nau fai fatongia maʻa e kakai ʻoku nau disabled, kau toulekeleka, pehē ki he youth ʻoku nau uesia, kae pehē foki ki he kakai ʻoku uesia fakaʻatamai. Ko e tauʻolunga ko eni ko e fie tokoni pē, ʻoku ʻi ai e kau mēmipa ʻo e siasi ʻoku fakahoko ngāue ʻa e kautaha ko eni kiate kinautolu. Kau ai ʻa Pāsepa Kalekale, Liku Pāongo Niumeitolu, pea hokohoko mai ai mo e kau mēmipa ʻe niʻihi. Ko e ʻouna foki e kautaha ko eni ko e kiʻi finemotuʻa Tonga pē, naʻe siasi pē, ka koeʻuhi ko e maʻu hoa, kuo ne hiki atu ki ha siasi kehe. Ka kei fai mai pē ʻa e ʻofa, ko ia pē mālō. Tuʻa ʻofa. Mālō. Mālō. Kau ui atu ai pē ʻa e vala ko eni pea mei he kāingalotu ʻo Vahe Hihifo, teʻeki ke tatalua. Ko e kau ko Siope Pope, paʻanga ʻe 5000, 280, pea mo e faifekau ko ʻAsipeli Fotofili. Mālie, mālie, mālō e ʻofa, pea mālō e tokoni. Te u hoko atu ki he kāingalotu ko ia Vaheloto, vala e faifekau ko Sefesi pea mo Losevunga, paʻanga 5200. Te u hoko atu ai pē ki he vala e kāingalotu ʻo Vahe Hahake. Faifekau ko ʻIsileli Tongatuʻa, paʻanga 11,160. Faifekau ko ʻAisea Taufalele, paʻanga 11,000. Faifekau ko Kaisa Pakileata, paʻanga 5000. Hoko atu ai pē ki he kāingalotu Siuta Mafua. Faifekau ko Jackson Fakatele, paʻanga 5000. Faifekau ko Paula Fusituʻa, paʻanga 5000. Hoko atu ki he vahe ʻOkalani, ki he vahe Pulelaʻā, pe ko Tuʻumoelau. Faifekau ko ʻOkalani Talanoa, feʻunga mo e paʻanga ʻe 31,420. Vala e faifekau ko Fihe Kakala Kalekale, paʻanga ʻe 32,615. Vala e faifekau mālōlō Uaisele Taufutuakoi, paʻanga ʻe 10,450. Vala e faifekau ko Tonganoa Lavalu, paʻanga 10,010. Vala e faifekau ko Viliami Kauola, paʻanga 506. Faifekau ko Kepueli Tauʻatāina, paʻanga 10,000. Faifekau ko Siaosi Kupu, paʻanga 10,000. Faifekau ko Fakavaʻa Vaenuku, kau ki ai pea mo Taualupe Siale, paʻanga 8,450. Vala e faifekau ko Pita pea mo Finelosa Fotofili, paʻanga 5,520. Ko e vala e faifekau ko Vili Vaeafisi, paʻanga 5,150. Ko e lava ia e ngaahi vala ʻo e ngaahi kāingalotu ni. Kae mālō ʻaupito, ʻoku ʻi ai pē ngaahi faiva pea ʻoku kau ai ʻa Tuʻumoelau. Ka ko eni, tau ʻi ai lelei pē, Sāpate ʻapongipongi, tau ō fakalaumālie, ko ʻetau fakaʻosi pē eni. Tāpunakiʻi e feohiʻanga ʻo e efiafi ni, ʻa e faiva ko eni ʻa Vahe Hihifo. Ka ko ʻene lava pē ia, pea tau foki leva ki heʻetau polokalama, ke fakakakato e kelesi, pea tau mālōlō ai he efiafi ni, ko e hoko atu ʻapongipongi. Ko ia, Vaheloto, ʻa e kiʻi malimali fakaʻosi ki heʻetau polokalama. Mālō. Ko e meʻa taha ia ko hano vala ʻe loto pē ke ʻomai pē, ʻoku ʻikai ke hano kovi. Kuo taki mai e vala ʻe he faifekau Sēmisi Fifita pea mei Griffith, ko e paʻanga 5000. Fakakātoa e vala pea mei he kāingalotu Griffith, feʻunga mo e paʻanga 8000. Muʻa, ʻIsileli Tongatua, fiemaʻu atu koe ki he tēpile. ʻIsileli Tongatua. Feʻunga mo e loto. Ko e feʻunga ko ena mo e loto. Lelei e ngaahi faiva ke fai. Ka pehē mei hotau tala. Mei he loto fai atu ki muʻa, ʻikai ke kau ha taha ki he ngaahi polokalama fakalotu ʻo e pongipongi. Lau lēsoni pe lau, lau lēsoni. Ko e tuʻunga ko eni e kau faiva ko ē ʻaho ni kuo ke lava, fai mo tolo ka fakameʻa ko ē ʻa e pongipongi malanga. Ko e hala ki ai, ko e tuʻunga e pō. Ko e pō tatou ke tuʻunga ko e tatou. Ko e tatou tuʻunga mai. Ko ia, ko e pongipongi, ko ʻetau malanga, ko ʻetau toke PCYC, ko ʻetau malanga ʻi he 12. 12, ko e malanga pongipongi ʻi PCYC. Ko ia, ko e lea ʻe ua, ʻi he efiafi ni, tau ʻai mo ia. Ko ʻetau vakai ʻapongipongi, ʻa e faingamālie, ʻa e polokalama ko ia. ʻOku ʻi ai e ʻuhinga ʻi he ke te nofo ai kita ʻo ʻita ki ha taha. Ka, ko e te ʻita pē ʻa e meʻa leo ke sai ha taha tamai. Kapau leva ʻe ʻuhinga lelei kia kita, fuoloa poʻuli, ʻi heʻetau fononga, ʻi heʻetau fiefia, ʻetau feʻunga hē. Ka ko e hanga ka ko ia, ʻave leva ʻetau polokalama fakafoki ki he tangata malanga, ke ne fakakakato mai ʻa ʻetau kiʻi polokalama pea mo e kelesi. Mālō. Tapu ki he ʻAfio ʻa Tau Mafimafi. Tapu atu Tama Pilinisi, Tama Fale, mo e houʻeiki. Kole ke u hūfanga atu he ngaahi tope ʻaho ni. Tau tui kuo fiemālie e Lomipeau ia kuo nofo ki ʻuta. Pea kei manongi pē mo ʻalaha e ngaahi kakala ʻo fonua mo tuʻi. Kei pisi pē faʻo ʻe lua. Neongo kuo poʻuli e kātoanga ni. Fakafofonga atu ʻemau fakamālō, ʻemau ʻofa, mo ʻemau talamonū. Tataki mai ʻe Mōsese haʻa ʻIsileli mei ʻIsipite. Fua mai honau tokolahi he toafa. Tuku mai he kauvai, vai ʻo Soatani. Tataki atu ʻa Siosiua ke nau nofo ki he fonua naʻe talaʻofa mo kinautolu. Ka nau hū atu, lolotonga nofo mai pē kakai ia. Ko honau ngaahi ʻapi. Pea fekau ʻe Siosiua, ʻo vakai atu pe ʻoku fēfē. ʻOmai e tala ko e kakai ko e lalahi, ko e kau toa, ʻoku nau kaukaua, ʻoku nau tokolahi. Kae pehē pē ʻe Siosiua, ʻoua ʻe sio ki he toa mo e tokolahi. Sio ki ʻapi. Sio ki he tauʻatāina. Sio ki he talaʻofa mo e kovinānite naʻa tau fononga mai mo ia. ʻOku kei tuʻu e pou ʻao mo e pou maama. ʻOku kei fakamalumalu ʻa Sihova ʻi ʻIsileli. He ʻikai siva ʻenau ʻamanaki. Pongipongi hake kuo hū mai ʻa Siosiua ʻo vakai ki ha tangata ko ha ʻeikitau ʻoku ʻunu ʻene heletā ʻo puke hono nima. Ka ne ʻeke ange, ko e haʻu ke kau mo au, pe ko e haʻu ke tau mo au? Lea ange ʻeikitau, ʻikai ke u haʻu au ke kau mo koe. Ke u haʻu ke kau mo e fili. Ko e kapiteni au ʻo e tau ʻa Sihova. Mou muimui mai. Mou ō pē ʻo tuʻu ʻo sio. Kae tau ʻa Sihova maʻamoutolu. Ka ʻaho ni, naʻe ʻi ai pē ngaahi faingataʻa ʻo e fononga, naʻe ʻi ai pē hono toafa. Naʻe ʻi ai pē hono ngaahi fili naʻa tau hangē ka tau ka manavahē ai. Ka naʻa tau sio ki ʻapi. Fonua ʻo e talaʻofa, fonua ʻo e kovinānite ʻa e ʻOtua mo hono kakai. Ko Sihova ia te ne taki ʻene kau tau, ko Sihova ia te ne ikuna maʻa kinautolu. Faifekau Sea, mālō. Naʻe ʻikai te mou tuʻu pē ʻi kauvai ke filifili ha maka ke mou ʻolunga ai, pea mou tākoto ai. Naʻa mou sio mai ki ʻapi. Naʻa mou ʻilo ʻi he ʻaho ʻe fakakakato ʻe Sihova ʻene talaʻofa, ʻe fakahū kimoutolu ki ʻapi. Ko ʻetau talanoa ki he tuʻu mo e lau, ko ʻetau fiefia, ko ʻetau fai ʻa e kātoanga mo hono maʻalali. Tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua, ko ʻetau ʻinasi heʻene tāpuaki. ʻOku ou ʻofa atu, ʻoku ou talamonū atu ki heʻetau ʻAki Mātuʻa Māfimafi, ke ne fakaʻilo mai ʻa e hala, pea ne tofa mai ʻa e founga ke tau moʻui ai, he ʻilo naʻa tau tuʻu mo e lau ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua Māfimafi. 596. Fasi mai e veesi ko eni kau lau atu. Sīsū ʻoku feitau ē, siʻo kau pilikimi heni. Ko homau kapiteni koe he kumi ʻa e fonua lelei. Afe mai ā nofo maʻu, kae ʻoua pē ke fakaʻau. Hili eni pea fakaʻēmeni mai. ʻOku mau fuʻu ongoʻi ē, ko e kau muli kimautolu. Ko e sola mo e vūlangi pē, mamaʻo e fonua totonu. Mau fakavave pē ke aʻu ki homau nofoʻanga maʻu. Feua e ngaahi meʻaʻofa ʻo e ʻaho ni, paʻanga ʻe 318,680. 318,680. Tāpuaki mai e ʻofa kuo foaki. Ngaahi faiʻanga lotu, kau faifekau, ngaahi kaungāmeʻa, ke tokoni ki he langa hake ʻo Tuʻu mo e Lau. Tāpuaki mai mo kimautolu, fakalangi, faifekau sea kae ʻumaʻā e siasi, siʻi kau faifekau mo e kau fakaafe, ngaahi fāmili ʻoku mau kau heni ʻi he efiafi ni. Ko ʻemau tala ē, sio ki ʻapi, he naʻa mau fai kovinānite mo e ʻAfiona, te mau tuʻunoʻo pē ʻo mamata, kae tau ʻa Sihova, ʻe ikuna ʻa Sihova maʻa kitautolu. Tāpuaki ʻa e ngaahi koloa ʻo e ʻaho, ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. Kelesi ʻa e ʻOtua ʻOtua mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kitautolu kotoa pē ʻi he pō ni, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kātaki e ngaahi tēpile, ke toe ha meʻatokoni ai, siʻi mātuʻa eni teʻeki ke nau maʻu ha meʻatokoni. Nau afe atu ʻo maʻu ha kiʻi meʻatokoni. Tue, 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 tue. Tue, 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 tue. Tue, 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 tue. Au ia mo Mele. Okay. ʻIo, hoko mai, hoko mai. Hoko mai, moderator. Moderator. Praise the Lord. Mai. Hello. Hello. ʻIo, ʻio. Lomoloma, lomoloma. Veilomani, Veilomani, Veilomani. Veilomani. Veilomani, Veilomani, Veilomani. Hingoa Fuakau. Kolotia ko Veilomani. Veilomani. ʻIo. Mālō. Fakaʻosi koe. Haʻu ki heni ko e tama kehe, hoko ē. Haʻu ki heni, pea ke toki tama kehe nai ia. Ko Lavealoto eni hoko ni. Ko Lavealoto. Leva, leva, leva. Ua, taha, ua, tolu. ʻAlu hifo. Fakafetaʻi. ʻIo. Taha, ua. Toe ʻe ua ē, ʻe ua ka malino. Ko e lua. ʻIo. ʻIo. ʻE mo e princess. Tau fakatonutonu tau vale. Ko eni. Sai, ē? ʻE fuʻu kapame. ʻOi, muʻa. ʻE tō mo ia. ʻO, tō mo ia. Mālō. Ki tuku ke pehē ke tō ai. ʻE Lani.